Bubagra ji ano nakarjak. Tani hwnmale ang aigi rogo hwnkhe palma, hwnkhe palma khai khai ha. Haphano ta wngsing phano kaham khe tong siwani bangwi. Tabok Chimlangni toma chaya hwnkhe bo bisas neta rokno khaigwi, asawi, photola swnagwi, lathi romani bono boni chaya. O neta rokno asaya khaigwi, bisas khaiya khaigwi tongkha hwnkhe bo bohai khe phutla swnai lathi roya bo wngkha mung. Bo tabok omo hai khlaigwi naiserejagwi, bui bai jolejagwi, bujagwi, tokjagwi tongyai bo yok kha mung. O bujagwi, tokjagwi tongwi bo twma takma ba. Bo khali boni sak dukho mano, boni sak kosto mano, boni sara tei bo mungsa maya. Ang Chimlang Pradyut ni mang kaya khaiwi lathi rwnai ang no. Pradyut, Pradyut boro jaga tong, Pradyut boro jaga kwrwi ang chwng bo joto sio. Chimlang, ang Chimlang Pradyut ni mang kaya khaiwi lathi rwnai ang no. Bubagra ji ano nakarjak. Tani hwnmale ang aigi rogo hwnkhe palma, hwnkhe palma khai khai ha. Haphano ta wngsing phano kaham khe tong siwani bangwi joto Tiprasa lukurok ano nakarjak. Nwng twmani bagwi nakarmung san tong? Waisa siya pangya khe haino bubagrani mang kaya khaiwi waisa lathi roi rwjak ha ang. Hwnkhe boni bangwi ang Tiprasa luku jotono no nakar sanjago. Hwnkhe nono ki Tiprasa rok ba chini bubagra nono ki hamya de khai tong? Nini bagwi nwng tamo bubagra bai sutru tong? Mungsa kwrwi. Hwnkhe nwng twmani bagwi khaina nangkha ba hai khe? Bono no ang hai siya pangya khai rwjak ha, haini bagwi no Tiprasa lukurok ano je jolaiwi tongnai rok, je ano maja khe bunai wng tongnai rok ano kisa maaf khai rwbaijak, ang tei hai wngliya. Nwng tabuk boroni phaimani? Ang ta nokni phaibo, Teliamura o bachai rok oro thangnai phaimani. Acha, nwng tei waisa jodi mo hai wngphikha hwnkhe, nwng twma hwnwi, mane, nwng lukurokno tamo hwnwi sanai? Ang tei waisa jodi omo hai wngkha hwnkhe, tabuk to nwng khoma sankha. Isi wngliya. Isi wngliya. Jodi wngmani pore hwnkhe nwng tamo wngnai sa? Ani bwkhao tei isi wngliya hinwi uansugwi tongo. Acha, nono to bubagra bo kuno nwng bai bektigoto sotru ya na? Tiprasa bo nwng bai sotru ya na? Phiya diba? Bo to thansa no se twi tong, phiya diba na? Thansa se wnglai nini. Khe nwng twmani bagwi le bubagra nwng aswk joli thai wngkha ba? Nwng abo buchi thai bwle, nwng abo khe siya karon hai de. Nwng chwrai chikon sa de, KG 1 rogo pornai de nwng chwrai de nwng. Bono no ang chaliya, ano nakar baijak se joto Tiprasa lukurok. Chaliya hwnwi tongya bwle omo to. Nwng o jaga social media o bwswk dorok khe mane nini abo je hamya message thangkha sai man Tiprasa ni bagwi. Nwng TPF khai phuru, TPF ni kokno nwng sao, ex TPF, ex TPF hwnwi. Nwng patal khinani tamo bwswk dorok nwng patal khinani kwrwngjak. Aswk kaham khe kwrwng lai thaya. Patal khinani kok ya nwng chini ha bubagra no hai khaimani. Mane nwng tamo uansugwi khaikha. Hai phano aswk kok rok kaham khe salai. Nwng kle phuning da biro phuru nwng ex TPF tamo hwn nwng Somir Debbarma no, Somir Debbarma no hwn kok tibini. Jangkhe nwng patal khinani bumswk jora twi nini relationship tong je patal khinani bumtwi nwng hamya sai sajak maya. Nono patal khinani de hinri amtwi khe sadi hinwi bo de khairi. Na Rampodo de hinri. Khai rokni kok thang thanglaijak ang buini. Nwng to sao ex TPF, ex TPF hinwi. Tam bagwi nwng omo khe hwn tong khe. Nwng to patal khinani nichoi jekunu mungsa mungsa borok nai. Asole nwng ex TPF hinwi hinjakmani no nwng chajakya wngya. Nwng chajakya se wng tongo ex TPF hinjakmani. Tam bagwi nwng omo khe hwn. Yang khna di Tiprasa rok to onek party khai tong na. Khe de na, nwng simi ya bwle. Dunia o party khainai nwng simi ya. Khe de na, bui Congress khaio, CPM khaio, bui TPF khaio, kwbangma tong le. Khe nwng le twmani aswk nwng bo matha bethal nangjak kha ba nwng aswk. Acha, nono ki kebo tini kunu kichu de saka ba kunu yak tisama rok de tong nono tini kebo lukurok? Kisa bujak. Tamangwi. Chini dophani borokrok janija bodolni netano bisas khailaigwi, asa laigwi, bono dophani samung khaisinai, bono dophani samung tangsinai, boni sara tei koino tangwi manliya hwnwi bisas chalaigwi. Chini borok bai borok walai lailaha, honglai laha. Robor bagan taphai lailaha, robor bagan soksa lailaha, dugan tokhru lailaha, dugan tachi lailaha, dugan soksa laha, nok soksa lailaha, nok tachi lailaha, holai laha, walai lailaha, bulai laha, toklai laha, thwi kochok lailaha, khlaiwi dukho kosto malaiwi tong kosong tongnai lukurok hwnkhe tongbai laha. Nuksan khlai laiwi o netarokno asamani bangwi, bisas khaimani bangwi, sakno asa masai bono asa kukmani bangwi, bono bisas khai kukmani bangwi. Netarok hwnkhe beleno MLA, montri, MDC, EM, TRPC ni chairman chalaigwi borok khe beleno building dui tala, tin tala tanglaigwi building kotorma kotorma khaigwi tonglailaha. Gari dam dam gari no pailaigwi, kalaigwi, gurilaigwi, tongthoklaigwi, eso aram khlaigwi borok khe beleno chalaigwi, santi khlaigwi tongbailaha. Tong kosong tongnai lukurok hwnkhe beleno dukho kosto khlailaigwi, nuksan wnglaigwi, teibo bikhra khangra khlaigwi tongbailaha. Hwnkhe hani bangwi tong kosong tongnai lukurokbo uansuk laiyani nanglaha. Chwng party no torjak yagwi, chwng rajniti no aswk longlai yagwi, chwng takhuk bukhuk sinilaigwi, hajaklaigwi, khariyoklaigwi matong lainai hwnwi uansuk laithai wnglaha. Chini borok bai borok chwng hajakmung se matong lainai. Chwng o netarok bai omo hai khlaigwi, phemlokjak laigwi tongwi chwng kuno dino no chini kwpalni birman kakya, kuno dino chini yoksama manya hwnwi uansuk laigwi. Chwng samung khaigwi chalaithai ba samung khaigwi se ma chalainai. Chwng omo hai khlaigwi sak bai sak chwng kisa masa mai bwtwi chalaigwi tongmano sano nosto khailaiya khaigwi mai bwtwi chalaigwi tonglaiyani nangnai hwnwi uansuk laiyani nanglaha. Kaisani bodol hwnwi bono bisas khaiwi, bono support khaiwi hwnwi photola swnagwi soklailaha. Kaisani bodolno haikhe khaiwi hwnwi, hahai tei kaisa bodolnibo photola swnagwi lathi rwlailaha. Khlaigwi tongmanirok belai kheno chaya. O netarokno bisas khaimani bangwi, asamani bangwi, omo hai khlaigwi, wnglaigwi tongbaio. O netarokno asamani bo si borokni chaya. Borok uansukya, babeya khlaigwi omo hai khe samung tanglaigwi tongbaimani. Uansuk bai sidi, netarokno eso aram khlaigwi tongrobani bangwi nije sakno dukho manwi, kosto manwi, nuksan khlaigwi ta tongbai sidi chini borokrokbo. Tong kosong tongnai lukurok. Tabok Chimlangno bulaimani, toklaimani, bo tabok Chimlang mungsa mubo machaya, mungsa bo mubo manungya. Haphano tabok bo o netarokno bisas khaimani karonwi, netarokno asamani karonwi bo tabok sago dukho manwi, kosto manwi, hospital rogo kwlaiwi ma tongo. Hinkhe jottono uansukya babeya omo hai khe bulainairok borokbo salsa ya salsa tei khoroksa bai phano omo hai khe bujak lai phiyonai, tokjak lai phiyonai, o netarokno asanai borokni jarwi. Hinkhe hani bangwi omo hai ta wnglai sidi, kaha uansuk lai sidi, kahani samung tanglai sidi, chini dophani borokrok tei kisa hajakmung phailai sidi, khariyoklaimung phailai sidi. Chwng omo hai khlaigwi, bulaigwi, toklaigwi tongma bai chini dopha yoksama bo manya, phwbo phiyokjakya, teibo birman si manai, teibo sosi satokjak lainai, sak bai sak si dera lainai, sak bai sak si komol lai sinai, omo hai hanya uansukmungrokno ta uansuk lai sidi, kahani no uansuk lai sidi. Rajniti jottono janija hajakmani no khailai di, janija hajakmani no je musuk twino khailaigwi, bwswk jora twibo kaha khaima, bono si khailai di, omo hai hanya uansukmungno ta uansuk lai di. Dophani samung khaimani, dophani samung tangmani, bulai laimani, tok laimani, buini Bagan nosto khaimani, buini dugan nosto khaimani, thwi kosok romani, bono dophani samung khaio hwnya, bo kaisa nosto khailaimani, uansuk rwngya, babe rwngya khlaigwi samung khaimani khai si nukjakgo.